beao me se feao momoli mai se nu mamao manatsu ifo ilo uloto ya o fili male poto soy manatsua la tafe ngai na o io e ya oe e muta onolo walofa e pele oe ilo ufatu lo mana o te no foma o la Yesu lea na e fina umai ai le utapa a etasi e faia me umai te fia ai Delio Yesu keriso se muli ia o ia la volo umasai ya Yesu ile 𝚟𝚑𝚎𝚢 ole wili mawalunga ulo walofa eya ilava iya sufuma malule sabi watso alea manino puna bai watilo fia le alititsai wa elawia ole masai yolanga saso ona fenumia ola Yesulia na efila wayai utapa etasi efaya meuma etefia ya Delio Yesu keriso ote ia oia lamo umasa si o tatu do talo Mawalunga lauwi inga, mawalunga e le tustusali. Awa oe lava o le atua e te fio i levi inga e te la e levi inga e te pale i levi inga. Toa tutori tuli vai unga matauta ue laulau whaiva i fuatu le li i e le fuafuanga uma i ate. O me uma e whaimana. E alalanga i lauwi inga i rei tae ao. Matou whapeane ma le nganga whamau alala. Tu mau ia te oe le vi inga le whamanu ma le whane tana i owa. Nei tae au matou mora ina le alanga le loto whaftai o no loto singa le olo fomo le mana o sfomo lau whamalo long fo. Moua le i matou ma ia te oe. Matou talo ia te oe. Whatasi mai ma taita i Folau malau whanau nei tae. Ia te oe le vi inga ma ia tu mau ia te oe le loto o whafta. Lau upu le nganga pa ia mātou te mo mia. Aleluia, i teimi umala. Anga le atu penga ta whai langi, whamunu ia lau ainga mai le atafa ma reitu o le kero pe. Mātou lau rua fisika whae le reitai au. Tau mangalo so mātou se ma so mātou a leu to mafa mole ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Ke whatala whalau polkalame.
Ia le li le tai au au tato iai le mo le tai au ia le li. Haleluia mo le fo ile ngang fa tai. Io tato ai ka sanga lue mo le tai au le amsa ino tato po. La me ma lo le usu ia ma lo fo le fa to. Manu ia le tapenato mo ti e ma fai va o le tai au. Fatalo vatu fo isos fale walesi o bala aulia ai ma fola ina ai le tala le leo le malolo tato watu. Whamnuia le atua inga aluenga o fito I tonu ma utou. Haleluia o fia lama le tafa o e mo ma iei le nei fo I pol kalame ma le tato tautu o musu ma le tato fasoa. Whamnuia atu le atua I o tau whaiba lo filima ma le fola ino le tala le leo le atua. Ia le anga le leima le whaunga tu maura na whaunga. Hallelujah. Ina ia pe ia te autou le o le atua whetalai. E whaasoa I tala le leia le. Ia whamungi mai le atua nei tae au. A tala whatu ina I o tatou ainga. Wanga I meilungu lau penga te whailangi. Tau wai tupu tu iloma talofa lava. Ni ia le li malo le soifua. Ia watalofa tu foi le. Aleluia I le sunga le whatonu. Aleluia. Ni ia le li utato mua le nei vaenga o le tae. Au watalo tu na ia hana. Fionga ia whaumui pi ang ta pena fo pokalame. Anga ia tu pe amae al nei pokalame anga le ia tu. Aleluia. A o tā pena mai foi anga le leile atua I lau whalongolongo anga le leile atua I so se mea e maua mai eni tā porgalam whamanuia le atua I a te oe tupu tele le malo le atua e ala I le fe awo lana tala le lei praise God ia lewa o wanga I mai le tusi whaawopel tā porgalame Ilo tale mata ala mo tale falongo ma. Hallelujah ma le fia ma le to sao le tua ia te tato. Ia ona o le tato le falongo le lei ma le tato le tausia o ana polo inga. Ua faile fionga pa ia le atua ia mea tato te fou vale ai. Pe o faiva mea tato te musu wafo e fai tau I le ataimi ma le ataimi. Le wo ma le tolu sfulu ma le. Male ono. E taita ina ele li oe malau tupu wa e tofia mo oe. Ile nuu wa eilo wa leiloa e oe po outa ma. E te awina fo I lea mea at. E te au auna fo I lea mea I atua ese. Ola au mama. E tau maua mai mea le watupu. O le ata le o tatou le whaalongo I le upu le atua. Ne foi mai le atua. Hallelujah tos fuluono nta upu e losu malvalo tu se te tu nome. E taita ina oe le atua maloutu. Maloutu pu ato fia mo oe. Mai tinga an tatou. A foi le. Tatou leo mai o Israel. Awa te isto ina o mosel fa mai si. Fai smato tupu. Fai atu I fai atu ia Samuelu lea e leo mose. Fai atu Samuelu ai outou. O le tupu lea tou te manana o ai. Wa foi la o mata I tupu sava aia latou. Le tusia whaamasino e anono I le mautupu na ina. Tau lia na whatola I mai ia le tama lea o tineru. I le amatanga lava o le nuu o le atua e mai lo o tineru e whai o le ulu ai whaamasino. Lua mai a e uta. O I latou ia no latou langa ina le polonga. Aia e whai atu foi, ai to he o foi. Ia o nā tupu umai pe o tātou whalongolong mai le fionga le atua le tal no atua. Hallelujah. Na muli ia o me whapau na ola ina ato. Mātua.
Samba tua tinga il fin ngalo le tu. Tinga al fin ngalo le tu ono le fa lo Israel. Sa au ona iai o tu e fai maa o tu pua a tu maiale ba amala na tu lea ngā kule i foi o le tu ngā o ai koe ko i lalo mai la vai aso mga le pauane o le ku ia o le fae ko mai foi peo mea a maoli e fai e tai la au le vane mane ia le utatu lo fa atangata ia vane mane la aua Aleluia le mauata la le Aleluia e o ifo ia iata fo ia o Yesu o te ifo ina ata o e vai atu o mingo ina me o e vai atu e se ola ia me e pe o se tu langa na le titilo e matatu baba ia ngai mela ni tai au vi ele i tatu falolo e va fo mo te fai tawino le fai bule to sumo le on e tai ina ele i o e malo o tupu wa e to fia mo oe ile nu wale iloa e oe po outa maa e te au na foi i lea mea i atua ese o la au mama ewa o mea la e ifo i ei tupu la ma o atua ele va ai o la au mama e ta ai o la tō batua ioe e matua le tala fea ngai lau. E matua le fea au bauta ia. E via leli. E te ifo, e ta ina oina o e le whaalongo le upua le atua. Awa alu e so na alu ai. Te ia awa alu fua ma lea mea. E ifo i se i le la, e ifo i le masina, e ifo i fetu. E ifo i se la au tele o tu. E ifo i se povi. E ifo i a mea uma e te ifo. E ane vai sa wapena. O atua na le ino o sia ele atua e te ifo i ale ai sau whangwai lima, ale ai sau whangpia wae. Wae ita. O le a, o mea uma wa ame le atua e maua ai oe. Hallelujah, o i a te oe. Ona alo le whalongo ma le tafa le whalongo le upo le atua. Se whalongo ma le upo le atua sulfito. E a vefo i oe ma me ofo ai. Ma upu whatusa. Ma tau e munga. Inu umalama e ta ina i ai oe le ali. E kau e muka ngaka e ake oe. Io e pia atangata whaelele pia leo langa le tato te olo walolo i te vivi i le ali. Esa wa esere mela wa alu e vivi i ai. Nā leo e tu e pi i atu male mea se sa e whai pia ar tala whaafata o tole whai mei e pia teru. O le pua a ua fo i lona pua inga. A fo i pua inga i le mana i le mea. Hallelujah, male o le pua ana o le uli ua fo i le pua inga. Male pua a ua to e fo i e lo pala. Sa e mama. Ana le ua to e fo i atu wale pua ato e alua i le lo pala ngai alu e kofu i ai. O le wingane le pua ai. Sa e ui mai o tangata whaale tonu makwa i e pala e sa ulua e wha mama i lu mole li. Ana le fuku e koe fo i a ele mea sa e lo pala ai. Ta kofu ai lo uolanga i mea leanga. E whapenare mea e whaia e lea tua i ate o i ate au i teimi umol soi fuomole o langa. Hallelujah. E whai oe ma upi whatusa. Tau e munga, tau e mutangata i ate oi. Hallelujah. Kama foi ngā. Aise ma tau e munga nā tangata. Whai oe ma upi whatusa. Ia wa ea oi pei o le whangaua. Ioi. I leisi au wali i nai matou nuu. Tau e misa i o lea auso e o a fusu. E o a wapa atu a mo mai e lisi.
ua fasi e lesi to no foto e amo mai e fai la ma fataita inga fa ia pe e fai maulanga le matonu e kaino ma apelu apena sorry o fe fo e ai kaino ma apelu tinga la e o ia pia pe o mai masela umu poni ala me mata o mai asilato ainga po ala fana ai ta ua e fai ma me ulanga e fai ma me fatusa po fe fo ia o ia kaino ma apelu wa fo le hulu ai o tangata ola leanga e tau i misa e ala na ta o kaino ma apelu o le olanga tau i misa ia apena ia leli ele manuia tūlanga fo i tātou baba i le olanga le whana wakili ata tūri ai wa ato to i eitu e au mai i te tue whauni lola e tuare to e alu tangata lana e tūria na e role o le ata o le whana wakili ata o i e whata le kili ata tūri e whata ai wa ato to whapena mo me o upo e hallelujah ia i tātou whai o e maoa o ai wa ia tūngu fōi sole walu ese ala le foto va tu fo e to e lo mai fo hallelujah o to e fai fo e maoa e os fai fi au a fa le tonu ro ma fa pe a fai fa pe nana ioi ala uta tu la fionga le to e te aveni fua o le fai pe to su mal valu e te aveni fua e tele to o il fanua ai ti ni me e te fa poto mai ai a wae aina ele se a keri se wa ia oi me to yo lima so o se mea o lau fai tau o lai matua o la mamatang ofie a o lea iti pe o lisi tangata e fai ana na whaato anga o le wha moe maua ia na tāseni pia e maua ai mea io e alua i e fia ia na o ia whaere ai esere me o e tina mare whanau e ngā lue mo mea na aere o ngā lue mo se ola hallelujah e ola e ngā lue mo ona tu ina nau fo ia ai e me alu whaatau mai e uman whaatau maua le ufi ma naia tolo ufi ma ave atungara leu abatu le atu ave whaatau hallelujah tau talo ai sa unga na asu tama i whaatau ai au mai mo le tina mare whanau le tele o le whaatau ia o lana whaatau e tausi ai hallelujah e tausi ai ia mana mea na whaatau sina o pia o sikareki o marijuana o mea uma whapena hallelujah ia le atua praise God e le mana ia hallelujah o tu pua na le fe me torsu marivalu te va fo mal torsu marivalu e te aveni fua e to i le fanua ai ti ni mea e fa poto po fa pena foi la ufanau pe a o ina te i ua manuia na ita michi i o le o to michi ai po poto ale me ua tupu i e le tu palu i ua fa le tonu mai i o sia e tele o ta pena le o a me tele o mai na ita michi fa tau mai mo mai ai e tele a me langa le a mata tu ya te a o a mata tu ya te oi na whaaleanga mea uma. Praise God. E pule tōru sumareiwa e te whaia ni tō vine ma e ngarue ai e te le inu i le waina so stangata ai whailon tō vine tauna inu i le waina e mua inu ai le waina mua inu i le waina e awatua le waina e nisi tangata e mua e inu ai po mātanga o fia a leo fumai e te le inu ai si wha fumai pia isia e tau mai ni fua a e te le inu ai pe tau mai ni fua a wae aina anu fe wae vai ala o le atua me saulia e le atua e matu a wha amasi asi tu a wha umala no o mafufunga ia e sili atu nisi tangata e te le sili atu ai la mosevi ingo le atua a ia sili o yo mai tangata wa pesori o e kanga kaso le esele manga i o lo esel mana esel o lima ola o istang itala fa pena o ka wakili aina sisi i lunga lo mimita ai te le fa peane vi ia leli
Yo ata to fala te fai mai tala fa pena e tanga tai ate i tato e o fai ate au ia. Mai tanga mai sole, ngai a sole o loko ngā fa. Nei e o fa atasi ma vi i ele eli. Io ina ia i loa le tangata la ele fa mi ta i tato aya. O tala lato te fai mai e vi i mai ate i tato. Ai tātou te o mo tātou loto o mera tātou te whaia e mamasangia pinga le lele ale e a whaere lai wha kingo pa ele upu lai whai mai na ole e a lai whai mai ai e au noma se mea o anganga sa a o lo loto lai e le loto le anganga moni ma le whabao li fo ila ile atua le vi ingo le e a whai a lai se la tau me lai whai mai a toi awa e tuu atu i le atua ia maua lunga le vi ingo le atua. Fast fulu e iate oe olive i iaufanua uma. Ai le oe o isole ea le. E ese le tovine, ese le meta o le olive mata o le olive sa wali suau. Whanongo fo. E iate oe olive i iaufanua uma. Ai le oe i le a wae malili fua o lo olive ai vai la sina fie le atu le olive o le mea o ngā aia pe ai mama i le o le olive le taimi tuto ai e ma fua mai la lo le la au le tafu o le la au a mai fa pena sina fie le atu o la au le lei e tauna o ngā o le olive o le suau ale fa mai malili no minga e tele u ai ai u al parapala to u ne ale olive el parapala to e alu lo na sua olive el parapala malili lo no minga la ele anga to tonu o le la au ale anga lo golanga haleluya e o fo ita mai te tupu mai ate o e tupu mai ate o le anga o langa ai se alanga fo i o la fa ma o lunga fo i la fa na pe o oi e ola so na o fo i lau whanau e pe o lau so na alu. O lau ngunguku e whapenga fo ina ngunguku kwa i lau whanau. E te le uu ai. Sa whamoe moe mau maini. E whamanu. Leu whamai e te le uu ai e malili. Whapenana malili langa e a matatu wa hallelujah. O le toto ele lei. Tala lea listo ino le matau a inga na whaia te au fiu. O le toto ai lele e o mafua o no o tau e misale si tu o le matou a inga ai watu warto ina le ia pia la tu no foi ia matou e te ia le o foi lana tara le afiu o le toto ai le vai mai e fialo fani a matou ia mana yo uso ili fa pia matou te le e matou te le misa o matou mafofonga istaimi aia e o a ue tauna na fa palpale ara to mai tira te tauna ava ai lo ala le tangata le me tauna o le tangata a matua atu ia te au no inga fa palpale o a ue tauna ava fa pena a fa fele matua o a ue fa palpale ai ava te mai titi pena tu la ona ina tutupu mola e sel mana ni ole aingo si o to lua mo le aingo o matou hallelujah praise God a o ina ia i le mea ole felang longo mai ma fe o ya ai fustanga taua sawa tele la titi o sawa tatou te lo ala sawa se mea la mea o mai le passes a tatou o umana le sawa e tuli sawa la sawa bel tangata la e la bebe uma tatou la fionga na le atua o le mana i o le fasoa o le mana i o le tatou winu hallelujah wa tatou u le sua u a mai le atua e u i tatou e manongi ai e a fai tatou te a fai e malili e a matatu ai le tamaititi mo e o le tamaititi laititi e malili mafu ole i fa pena ele se fa na wa ele se fa na fa ele pe wa le o ia se ole na fa tai tai me ata maiti nei me yo lato matu ala ngai malili e o langa la ngole olive la le mafu ina mo olive malili e ko ulu la ele o nga fa ele se fa ingo soau
Haleluia, ia e maua mai le tai au. A whaia whare tonu lo wolanga, whare tonu o langa o tātou te ngata mātutua. O whea tātou te wha moe e maua mai a tātou whanau. Leanga o tātou whanau e inu le sua. E tawhe mai maunga manuia o le nu, e le tawhe atu I lalo. E le whau atu e tamuiti se manuia o le nu. E se I vanga nā lau whanau. Haleluia, o whaalongo ma le matau I le upu o le atua, whaftai I le atua. Le ua whesui ia I pei o le tala malaki. Pei o le tala whai me le tusi a malaki whai o I al tuspa I al whiangainga tuai whai o I al whiangainga tuai. E iei o na aso e sauai Elia. E sauna te whaali liu loto o mātua I whanau. O longo inga le wa makaku I lalo. Ona o lea o le poka la mele a lea tua wanga I mai. Le whapea mai el tuspa I au te whaia se mea fau ele I tupu. Le whapea mai el tusia. Ola le whapea mai el tusia I seia. O te whaia se mea fau ele I tupu. Whanua nau mati ai vai atu o puna mai le vai. Lafu a o le ele ai vai atu a. Lo I ele anga le leo le atu. Praise God. Papena, e se mana I o le whai upure le utatou tau mai ai mole. E ia te oe o live I lou whanua uma. Ai le oe I le a wae malili fua o lou o live. Sa e whai a lau whanau ma lou whamoe o le taunu unga lea, haleluia. O lau tau singa ma mea uma te whai, ai langa le sila lea tua I o tātou loto I a tātou tau singa I a tātou whanau. Lau tala foi le whai le mātou e ka le sia. O lau pure la amua e te tūai, e te la unga, tofu tātou. Wa awina mai ele atua le pule la tātou te tutua o le o awina o tātou whanau ma le upu o le atua a oa o le tama e tusa maona. O le lei o lau launga ma lau whaatonton wholau I lau whanau e ala I le upu o le atua pero whamei tusa te utuanon po le mata upu he lima nai ai. Whamai a whaile mepe se pif tau whae atu e tusi ai papa o lātou loto. O lato o fafo ma le ufale o mea uma. Tusi o lato mai tau mea uma lama le ufai ato ia whasavale ai o lato uola. Matalo ana tupuna I tamaiti. Ia pea tātou sa fue e rota tino a o tala ititi. I le ula babale. Wata matuane. Whaso solo mai ale awa onga. Tingana fue e ula vale pea tinga le ua tātou tutupu molo. Whaia tātou whanau. Tātou whātou esefo I le atua. I le awa, I le vai atua mea e whaia whanau. Ia tātou tāngofi fui tātou sasa. E so uma tātou whanau I ate I tātou. Au mai fo I le atua e tofo ai o tātou wola. Ai o tātou mauto o vai I soifua mo le o langa wola ina I tātou whanau. Ina I o tātou manu losi whamanuia le atu. A malili fua le olive. E mafua atu I le la au. E le ia se la au e te au fua mai malili. E malili fua le la au e whale tonu. Le uso le la au le tonu atua mona a po le vai le mina te miti atua. Haleluia. Po le ale tu ai ngā tūlanga wa le whamai e pe o le la au I toto I tawhano wai tawhi. Aru atu la le vai e whale tonu mainu wa I le wale. E whale tonu fo I le anga e o le tupu o le la au. Pe ala I tātou a whai tātou te inu wa I le whaamaualunga. E inu le pepelo e pepelo fo I tātou whanau. Whaamaualunga tātou whanau. Mea uma le ia te I tātou. O fua na o le la au o le Olivia malili nanga e mafua atu le tino o le la au mafua atu le la au ieleli praise God ia anga le leile atua whatalo whakai utatu ainga o angai mai tasa whaira hope talo whatalo whawhine
Vi li wa talofa tumo oe aloha Hawaii Ellen Lee talofa lau. Ia ile atua le vi inga ia whamanuru suafa o le atua ili nei tae au. Hallelujah. O whela wala te mite mua ili nei polo kalame. Ia whai whamanu ianga ia te o ili teita inga le anganga pa ia. Alofa le anganga pa ia e whalau tele ia te ona e no fole pape sole le lau o iloon mafua anga. O le whapea o lau whanau. Ai no whi se mea e whato ese mata whato ese ile atua. O lo ua langa uma langa o le ata o le olive. Fa maule mana ia lua suma le valu fai upu e lua suma le valu te no mea no fai upu e fast food. E fai e fui se fa malo se fa lau te le ina ile fionga le atua ile ataimi ma le ataimi. Fa suma le tasi. E fa nau ia te oe atali i ma fine aile fai ila atou mau. Awae a vea i la atou whaatanga tau taua. E matau reo kwa lau. Ale awa onga le no ule nau mai ai. Diana whai e ile atua. Toi whafo i au tau te ai kupito. Ana leo langa mui a. O lato whanau na whao ngai le atua. E i la atou ia na ngai mai ai o le me ta fele sua susu ma le meri. O ta maiti na whana nau i lunga le ala. Ele i maua mai i tūlanga mata ngā o nuu ai kupito, po me la eo mai ma le nuu i ai kupito. Ma tau rea me tau nuu mai ma lato i ai kupito o le oa tele langa lena fola e le atua i a apero am. Ai o ese ma ai kupito, i o le mele le watu. Ua feoti lunga o le ala, ua atoe whafo i le atua i tausanga e fast food. Ina ia oti i lunga o le ala. Oti le to ngā bao. Ai a vea lato whanau ma tangata o taua. Whatangata o taua. Ave whatangata o taua. Ave whatangata o taua. Ave whamalosia. Ia lau feoti ai o ta maiti. Ai o lato whanau. Tangata o tau whaetang ia me iei ia tūlanga e pēr mai o Iesu ta alofa i nei a ai. Mai maupe ana i roa oe aso i te manu i ai au lilo i lau wa ai. Wa ele i loa le aso e asia mai ei oe. Le aso wa i ai ke riso e asi mai i tātou e tauna e baba ai ma e mautino o le ale. Le aso lea. O le aso e te whalongo i le upo le atua i taimi uma aso uma. Longo vinga la tele saudia fa pitoa se aso e fatali ele ase singa Yesu ia te ale atate e male upore to. Jesus visit us every day. So o se aso yasi maile upore to ia te tau. Ale fo mai uno wa ele loa ona poe manui ai o awa wa lilo i lawa ai. Wa ele loa le aso yasi mai ai o. Wale ilo ele no ule aso e asia mai e lato tupu mani ya fa mani anga leilunga i leilunga le tusile le totono le tusile tuspa ia umala e mai le nganga o le atu pe o pupu pe o mi pe o le toinga a ia eva el tuspa ia ono suma le ono no tus ni ia lele ele leile atu ai taimi umala fa suma lua whasuman tōru. O le tangata ese ia te oe e matua whaasiri siri lava o ia te oe. A o oe e te matua maua lalo lava ia te ia. Te lei o tangata. Nā o mailis tangata la mnonofo. Ale whaiso o whalei ole. No te o whaile te o lua o tangata. Ai atu i me whai usul tae ao ele ngata fo i lea au auna i o sautoe a whai se me ai a mai i le tangata le ona le whale o tuso a mai lona i lona matai le mea ai wa tupu pea lale walu atu le matai e aisi ate ai e aisi le tangata esena i au maia tanga o lefa mai tuspa i
Na la le anga lue ua fia le tangata o sau maua le me o lai. Na lona ai valonga to lai vi I le to ma faia na pese le loto. A le na le ona o na le matai. Faasisili ina e le atua le tangata se. Sto valonga ma le faasuma le tolu le ole. Te fai tau watu. O le tangata ese o ia te oe matua faasili sili lava o ia te oe. A o oe e te matua maua lalo lava ia te ia. Nga meu faasili na. E ala na faasili na e pe o le upu le atua lai a mata mai ai. A fai e te matua faalongo le si ufongo yo. Wana sau su ese me no fuai. Lea ua e ave I ele pito fanua e no fuai. A e vai atu sole. Oka ua manu ia. E atala ia kopo ma marona ango o la pana. Fai mai tala ia kopo ua manu ia ha umalo ua inga ona o oe. Mea kui oe, sau ele ni au mea. Sau nei tama I mea asa ia te oe. A le asa ua I wha manu ianga. Mai fia mai ia te a. Ila unga lue ia te oe. Ma mea umana o whaia ma le wha maanu. Ai wala tu waha. Ai se la ngora tangata o le atua ia kopo. Ao la pana. Ora tangata fia whai mea. Wana ala tilo ma baba ai. Per ui atu le awala le ta ofi e la I titi lea. Ma tau lea le wha pia tato o le wha o le si tau sanga o le. Ele inga lue se ia kopo mo se lea. Lea ia ma se tala ia kopo te ngalue mo lea. No. Na le tasi ar tangata ngalue ia kopo na o rasela. Ele inga lue mo ni uso matutua po le altua inga uso. Paua leo tangata na au ona ia kopo mo na loto atoa rasela. Uma se sel fainga le tangata lea. Le fa pe tato ona na ngalue Iosefa mo le. Le se ngalue se Iosefa mo se lea. Sa o ale au ona aya. O le mele tato te wa ile ata o le ato e tasi tangata se fulu fata usanga na au ona ie. Me tauria fo I whainga na ngafa o Iesu e ta I se fulu fai tu ainga. Haleluia. Na fo I te wa ie ina le na pito a. Tato te tilo ie. Le whamaoni o le au ona ngā tangata na au na mo le se fulu fata usanga mo le se fitu tau sanga foi. Ina ua umar tau sanga mo ai au maile. Ele I fialua ia Iakopo. Haleluia. Haleluia. Ana le uma le fitu tau sanga le ai whanau lo lea. Ale ua maua mai ia Rasel. O e tau ai te le tala lea. Na maua o Rasel a whanau lo ma. Whanau loa ma le teini le fitu tau sanga e le whanau. Ma tau leo le tau sanga o fitu mua, fitu nā kusa ele I alu I se. A le fitu lo na lua. Tau na mo moe ma le alon to lua. Ele ai maseta ma lea na mau ele fitu tau sanga na. Ai ana le uma tau sanga na fitu a mai rasela ai whan. E ta tala lo ele atu ole manamo o lea. I ele li, praise God. Pe tato whalongo o le mau o Iakopo na roto. A leo, na le nofo ma baba. Ai mai, o le fi au lea le atu ole moni mai. Praise God. Ya fatalo watu ilo sunga le vai au lo sunga tito talo la vi ele le tsa au le ngai misio tso inga tito talo la Ellen Lee talo ye fatalo watu tsa mo lo mo tutu fai mga luenga ngona le tsa au ngana le atu lo sunga le fai a onga ulale na fai to ulale vi ele le fatai mo fatalo fai lo fatalo mai le tsa au ye va bena foi no folo fatu tato polo kalame. Piole tato te ia le tusia te utu al nome. Haleluia. I le wingo le te utu al nome ma le polo kalame le atua. Haleluia mo le tangata. Haleluia.
mo le tangata le whalongo. Vi ele lianga le. Whaau tatou pokalame ale ua e ua mai. Hallelujah le whai upulu na atolu sifuru ma le iwa. O atolu su ma le walu. E te ave vi ele atua. Praise God. Nei lau tatou sili mai whasu ma tolu. O le tangata ese ia te oe. E matua whaasili lama o ia. Whaasili o ia ia te oe. A o oe e te matua maua lalo lava ia te ia. Praise God. Hallelujah. Ia, le na. O le astulanga wa. Hallelujah. O ia ni tae o ia oe. O maua lunga po maua lalo. Awhai o lo ta ofi le upo le atua ma ta saba vali ma le loto wha maua lalo ma ana i le atua. Sili me whai e le atua mo. Whamunu e le atua ni tae au. Ia te oe. Angara le ia tu le nganga o le. Li whaau ta polo kalame pe asta. Ia tu lo so i fuamana uola. Hallelujah. Ile aswata yao awale Tuutuulima Le Afi. Tasu malua awina tu tato upoka lame. Hallelujah. Polele o taina forsfulua wanga ia tu tato upoka lame. Ai mainu e mamao le ala. Ia ile angale leo le atua mo oyo na Yesu. Te mawhamanu ia lo wainga i tutu mwhaiva mga luenga ua sauni e. E anga ia tu iai. Ia ile angale leo lau fia sau le ala le mana o lau toto. I ume lo vi inga ona o Yesu. Amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Se tatou tatalo. Io vai le atua sitili ese o le atua lava o le langi ma le langi. O le au oe o mea uma. Te la e le vi inga, e te pale i le vi inga. Tōtutuli vai uma ma tau tau e lau lo whai.